Banyu pasang nang terjadi dalam beberapa malam ini kada hanya menggenangi ruas jalan, namun jua rumah-rumah warga nang berada di bantaran sungai, termasuk makam Habib Bahasyim atau Kubah Basirih jua mengalami calap lantaran wisata religi tersebut berada di bantaran sungai. Sehingga wayah banyu pasang, maka banyu dengan cepat menggenangi ruas jalan wan masuk ke dalam kubah. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Banyu pasang nang terjadi dalam beberapa malam ini kada hanya menggenangi ruas jalan, namun jua rumah-rumah warga nang berada di bantaran sungai, termasuk makam Habib Bahasyim atau Kubah Basirih nang berada di Jalan Basirih, Banjarmasin Barat, mengalami calap lantaran wisata religi tersebut berada di bantaran sungai. Sehingga wayah banyu pasang, maka banyu dengan cepat menggenangi ruas jalan wan masuk ke dalam kubah. Muiz, salah saurang pengelola Kubah Basirih, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 10 November 2021, meminta pemerintah Kota Banjarmasin untuk dapat memberikan solusi terkait calapnya kawasan makam tersebut. Menurut Muiz, calapnya Kubah Basirih memang sering terjadi saban tahun, wayah mulai memasuki bulan November hingga awal tahun. Mengatasi permasalahan ini, maka pihak pengelola menginginkan ada peninggian kawasan kubah sekadanya sekitar 30 cm. Lantaran wayah banyu pasang, ujar Muiz, kawasan makam hingga kubah calapnya sekitar 15 cm. Sampai bulan 3 kena dalam tarus nih. Nah, kalau bulan 4 kena kurang pasang siang putarannya. Ini mulai bulan 10, bulan 11 nih tarus sampai bulan 3. Berarti memang setiap tahun, Pak? Ya. Setiap tahun tuh, setiap calap memang masuk ke dalam kubah, Pak? Dalam model lamannya ikut kalau lah angin sore jam 6 tuh nah. Hujan ada kan ikut nah. Iya. Dalam pasang tuh. Oh, iya, iya. Banyu itu kan tahu kan nah. Di sini, Pak. Iya. Nah, ada harapan kah gasan pemerintah nih, Pak? Kan setiap tahun nih jar pian tadi, Pak lah. Iya. Nah, mungkin kayak apa, Pak, harapan gasan Kawasan nah bagusnya kan ditinggiakan gitu nah. Nah, anggaplah duduk kilan lah meninggiakan. Nah, di dalam kilan hitungannya tuh. Itu kan betaharan calap tuh. Inggih. Ya dalam kayak apa? Paling jalanan ke Yang ini calap lah. Inggih. Yang kawa tuh kan. Soalnya kalau banyu calap tuh sekitar sekilan, Pak lah. Iya. Nah, jadi paling kada meninggi 2 kilan tadi, Pak. Nah, Inggih. Kilan. Muiz menambahkan, permintaan untuk meninggikan jalan di kawasan kubah tersebut sebagai upaya memberikan keamanan wan kenyamanan bagi penziarah.